Hoy vengo con un Elo Series, el primero Elo Series que voy a subir al canal de Genes Practice Skill Wars. Y nada, estaba probando el servidor y va bien el server. Cabé lo veo normal. Aparte de que no soy mucho, yo no soy jugar Practice mucho. Así que no sabré decirles muy bien, pero voy a estar acá jugando y grabando los series y así. También está dando el premio a $30 al que gane. Y nada, gente, pásense por aquí y a ver si les gusta. Y veo que hay apoyo y hay visitas, voy a seguir subiendo. Si no, pues ahí quedará y seguiré subiendo Destruir Nexus. No sé, más bien recomiéndame qué quieren que suba. O siga subiendo los series, sí. Hasta otra. Disfruten el video. Bye. Uy, me tocó ¿Contra quién me tocó? Contra Super Bimbo Dance. Vamos a ver qué sale. Le acabamos de ganar a Matías. A ver qué tenemos. Tú no me vas a olvidar. Estos cabrones me quieren matar, pero tú me brincas encima de este bicho y yo te devoro como un animal. Mano. Yo sé que me Hay que quieren dropearlo, matar, pero después que yo tenga dinero para comprar pistolas y rifles con balas, yo voy a guerrear. En mi casa vivimos en guerra, rifles militares. Uy, casi me dropea, what the fuck. De la mafia encima. Ya. Para acá, hijo de madre. Yo me compro un 4-7. Yo me compro un 4-7. Todas las cosas fulete. Yo me compro un 4-7. Yo me compro un 4-7. Yo me compro un 4-7 y tengo un Honda sin malvete color vino. Pa' hacerle los mandados a la muerte. Ando tranquilo porque soy guerrero. Yo soy ligero y voy a estrujarte si no sacaste primero. Y cuando tire va a morirse el que no se agache. Madre, sorry si no hablo. Correrán los baches. Tengo que comprar para ganar los $30. Llegamos Ya, nosotros a ver si se puede también, de por paso. eso salen con No el vendría mal, pelo ¿no? roto. Soy aguardiente, corriente que te conecta como un 4-7 cuando manda. Si veo que hay apoyo, voy a seguir subiendo los videos. ¿Cuál es el primero? Sí, si veo que hay apoyo, voy a seguir subiendo. Ya no pues, estamos en cero, ya no, vivimos mano. la vida como los quileros. Ya no cachamos octavo, cogimos la vida y los cachamos enteros. Solo puto Hay que dropearlo. Los carros por trabajo y completo vestidos en él. Conectado en la isla Canaria, los rifles me llegan desde Yugoslavia. Estamos crecidos y controlamos el área porque ahora no tengo una cone, cabrón, tengo varias. Nosotros estamos conectados para allá arriba en New York. Y los bajamos Barrila, ¿qué es, directo, tipo? cabrón, por calor. Aquí tenemos todas las cones. Dime tú quién pone la presión así como dar el bola pone. Acá con Parito. Las Estoy lo puertas por las tendido, extensiones. Ya tenemos todas las direcciones. Igual usted mejor que abandone. Con lo mío me monto pa' todas. Buena. 1048 tengo. Sí. A ver, arranque no de Uy, ya me tocó. ¿Contra quién me tocó? Contra Cuchel. Ahí el toque. Ahora vamos a darle. ¿Cuánto tenía? 1:43. Una 27, por si me quedo sin bala o se me tranca el culete. Pa' borrarte la cara cuando el botón apriete. Como grite esta hostia pa' guerra la que hay billete. Quieren romperme y no pueden. Quieren matarme y no pueden. No, puta madre, no. Hijo de, me ganó, mano. No, me ganó uno con ese elo, what the fuck. La cagué, la re cagué. Qué idiota, weón. Qué chucha. Contra L Stroke, lol. Ese sí lo conozco también. En mi casa vivimos en guerra, rifles Vamos a ver, hermanito. Puta, ¿por qué me hice tirar, motherfucker? Es lo malo que cuando abro con OBS me da tirón. Ven, bro. Ojalá termine la canción. Le van a ver, vamos a ver si puede. Ya va a acabar la canción ya. Yo ando con Farru en un Rolls Royce. Los juguetes y no son de KB Toys. Te pillamos y te lo damos antes de que a tu mujer le envíe un voice. Como Héctor con el combo de 70. Dale. Yo soy lo más cabrón que nació para los 90. Me compro un 4-7 y una 40. Yo cargo un rosario bendecido y con todo eso el diablo me tienta. Más yo estoy regado como los te enterramos y me concentro mucho, yo sé lo yo sé que estoy ¿Qué me le puedo hablar, pues, cabros? pero esto es
No sé, la verdad. No sé qué le gustaría que suba pues en el canal, no sé. Por de True Next, ya me aburrí un toque también, un poco. Porque las cronos son lo mismo casi. Ya no atacábamos, ¿no? Por eso es que yo no aviso. Mi palabra pesa, yo no me retracto. Yo soy la nueva religión, la baby quiere un pacto. Con demonios. Ya le hice gastar un culo de pote este tipo ya. Tiene que dropear, tiene que tener poco pote. Tendrá unas 10 pot con la vez. Cosas estaban malas, no tenía ningún octavo. Gracias a Dios las cosas cambiaron. Y ahora quieren de este bicho todas esas putas que picharon. Me compré un 4-7 y le puse un botón. Las son todas fules de carbón. La verdad, ¿cómo es? El local está haciendo miniaturas. No se piola el vato. Por si quieren miniaturas a buen precio. Suscríbanse al canal de Ceviche Vivido. De support. Ya. No, la verdad. Eso por mi causa. Y a Speedy34 YouTube. Para acá, bro. Para acá, bro. No debe tener pote. Tipo, no debe tener pote. No debe tener pote. Te mandamos caliente, 21 para el pecho Roberto Clemente. Ya no tiene pote, ya no tiene pote, ya no tiene. Puta, ahorita me drop. What? ¿Por qué me da tirones, weón, con el OBS? En mi casa vivimos en guerra, rifles militares, yo le radio. Me da tirones esta huevada, no sé por qué, man. Aquí todo el mundo se muere, nadie resucita, cabrones quieren matarte pa' verte en una camisa. Yo Me gusta eso, no lo OBS, weón. Yo me compro un 4-7. ¿Por qué tiene poti? What the fuck? ¿Cuántos potis tiene este tipo, weón? 4-7, toda la closet en fulete, yo me compro un 4-7. Ya, dropea, mano, dropea. Y a veces siento que la muerte está persiguiéndome. Dropea, mano, buena. Las cortas, los palos, los peines, yo me compré Buena. 4 tambores ayer. Good fight. Estos me traicionaron como a Jehová lo traicionó Lucifer. No de buff, ranked. No de buff. Mi hijo va a comer y con el R fulete te vamos a coser. Las balas van a llover, pero yo No de tengo buff. que ver a mi hijo crecer. Yo no me voy a esconder. Si yo no soy Puta, no se acabó la música todavía, ¿no? What the fuck? ¿Cuánto dura? Los muertos te están esperando. Ahora vamos a cambiar de música ya. Yo nunca me asusté, ellos me fantamearon. Allá aquí. A ver, contra Chilean. 968 de Elo. Puta, a ver si está grabando. Si no está grabando me corto la pija. Nos matamos, dime tú dónde nos vemos. Ya, sí está grabando, El tiempo está pasando y tú estás perdiendo. ¿Qué dice cuánto? $30 en PayPal, ya, güey. bueno. ¿Cómo se siente cuando yo estoy adentro, tú estás al frente? O si no encima de mí, ¿cómo terminamos así, What? así, What? así? ¿Cómo se siente, Qué cómo buena. se siente Yeah. cuando yo estoy adentro y tú estás al frente? Ranked. Haciendo No, de posiciones diferentes. Baby, tú no sales de mi mente. Que si quiero comerte, obvio. Vas a ver la estrella si Está bien, le bajo un toque el volumen, a ver, no va a ser que no se escuche. El compa Matías. Un reto le gané, pero por poco le gané. Potete. Y conmigo se le dio. La vi en 4 y le di gracias a Dios. La maya es una santa, no sé a quién salió. Tu movie no le impresiona porque ya la vio. Ey, tú sabes que pesca. Me poteó creo, ¿no? Me poteó. Y la pa' la discoteca. Con la amiga se confiesa conmigo que pesca. Pero no le cuente cómo se siente cuando yo estoy adentro y tú estás al frente. Tú sino encima de mí cuando te hago venir. ¿Por qué me da tirones, weón? What the fuck? PC de mierda que me compré. Ya. ¿Por qué? Miren, ¿ven? ¿No digo? Ah, bueno, encima se me queda pegado. Pero voy bien de FPS, what the fuck. No, me va a dropear este huevón, man. Se aprovecha el hijo de perro. Ah. Es ranked, pe, con razón, hijo de puta.
Uf. Uf. Me hubiera perdido ahí. Me mataba. What the fuck? ¿Por qué da tirones? ¿Por qué chucha da tirones? No entiendo, weón. No entiendo. Ya me ganó un pote. Ya ese tipo ya me ganó un pote, supongo. Me ganó un pote, ya me ganó un pote, ya me ganó un pote. Tiene que hacerlo, ya, weón, puta, ya me ganó ya. La madre. Ya fue, ya que kill draw no vamos a la mierda. Dropea, por favor, dropea, por favor, dropea. No, ya fue, ya. GG, concha de su madre. Ah, good fight, bro, good fight. Good fight. Rank no de buff. Ta madre, weón. Huevada de mierda, weón. Qué paja, loco. Ya que chucha. Vamos a darle un look. A ver, pongo... Espera. Vamos a cambiar de música. ¿Cuál pongo? Entel cumple 6 años. Y para nosotros. ¿Se me oye? Ya, a ver ahí. La publicidad de YouTube. Vea. Uy. Dropea. Está mal lejos, si no me hubiera dado tirones en otra, le ganaba al Matías, weón. Primero tirones, concha su madre. Con Action no me pasa eso, weón. Ahora también algunos me preguntan que por qué no grabo con... Bárrale, ese tipo. No grabo con OBS. Está mucho volumen, ¿Por qué no grabo con... ¿Cómo es? ¿Por qué no grabo con OBS? Que se vea mejor los videos, me dicen siempre uno. Y no grabo con ese porque no te avisa cuando estás grabando. O sea, tienes que ver y estás grabando, si no, no. Algunos... Le pasó a... Todos los de mi clan graban con OBS, ¿no? Y... Hay partes en que buenas teamfights que no la graban porque le dan a la tecla y no se le graba. En cambio con el Action, ahí en la parte de acá arribita te aparece ahí. Te aparece cuando estás grabando y cuando no, pues. Por eso yo grabo con ese video mejor. Se ve bien los videos seguro. Y con... No edito con Sony Vegas porque, puta... Un video de 10 minutos, la verdad, puta, con unas buenas renders se duró como 1 hora literal. O sea... A su madre, imaginen qué paja. Yo subo video de 30 minutos. Puta, que un día será para que se renderice esa hueva, no jodas, pues. Encima que Yukas dijo que se me cae el procesador, está huevón, cagando. Filmora no me causa. De la mierda. Igual se ven bien los videos causa. El Speedy graba con esa hueva de OBS, ¿no? Decente su calidad causa, pero con la hueva. O sea, no le noto diferencia. OBS y Action. Y las redes tampoco. Uf, buena. Good fight. A ver. Ranked no de buff. A ver, contra Cringe. A este pata lo... ¿Era el perón ese? Ahora vamos a darle pez. ¿Por qué me da tirones, weón? Voy a bien de FPS, no sé por qué me da tirones, weón. La madre. Ya le comenté lo de Lucas que hace miniaturas. Buen precio hace. Creo que sí le había dicho. Ya pues. HK recluta defensa también. HK recluta buenas defensas. Ya se lo voy a dejar en la descripción ahí. Para que básicamente ese. Vamos clan ahora diario igual. Mayor. ¡Ah, la mierda! Puta, ya me gastó muchos potes este huevón ya. Mucha su madre. Mira, weón, no sé por qué. Ya ves que cuando me pongo a hablar como idiota,
Se me va todo el line, weón. Fue perra. Pero ve, ¿por qué estás así, weón? Mira, juega y se va. Pero ve, weón, ¿qué estás jugando, amigo? Puta, se me acaba la vela, en serio, concha de madre. Me ganó este huevón ya. Pero, ¿por qué juegas ese tipo? ¿Qué mierda? Encima se le cae el bot. Fue puta. Ah, su madre, ah, su madre. No sé, weón, me desconcentré total, mano. Estoy hablando con mi idiota. Con la mierda. Ya la perdí, ya. ¿Ya ves? No digo que la perdí, carajo. Ah, su madre. Good file, qué good file, weón. Ah, pensé que pegamos un poco más. A su madre, ya te expliqué en caos. Ah, bueno. Contra crossover. Crossover, LOL. Pa' acá, ven pa' acá. Caranalga. Puta, si me ganas este un yape, mano. Retirada de micro nomás. Retirada de micro nomás. Si me ganas este un yape, mano. Retirada de micro nomás, pegados. Oye, la mierda. Se acabó la música encima, weón, what the fuck. A lo mejor me quedo concentrado, ¿eh? Ay, este pack no deja ver mucho los corazones, weón, what the fuck. Ya me lo cambio. Botón. Botón a pote, este weón. Uy, concha tu madre. Concha tu madre. Mira, ahí está. Estufita, sin piernas. Hay que hacerle gastar potes, hay que hacerle potes a este huevón. Culo de potes hay que hacerle gastar tipo. Ay, Dios mío, no jodas, huevón. ¿Por qué me da tirones? Pise cagada, wey. Hace buena perla. Uf, un hit más y me cagaba, weón. Cortaba la pija. Pero este un, ¿por qué pega y se va? What the fuck? Y vos puta una bota encima. Dios mío, crossover. Crossover. Ah, concha. Ah, bueno. Crossover. Ya, dropea, mano, dropea. No me jodas, no, ¿en serio me ganó? ¿En serio me ganó? Mira, no me jodas, concha de su madre. No me... Puta, ¿cómo me ganó este reconcha de su... No, weón, la recagué, mano, la recagué. ¿Qué pongo otra canción? A ver. Tama esta policía de YouTube, Ah,
cómo me ganó este huevón, oh, puta. Tú sabes lo que yo quiero hacer. Mira, mira este, Mira, míralo. ¿Cuántos días, cuántas horas para verte? Si yo tengo mis amigas y tú tienes tus amigos, pero yo me apago si no prendo contigo. Acá pisco tu puta madre. Pensando en ti, oye, y solamente te quería decir. Me siento solo si no estás aquí. Es que ninguno lo hace como tú. Si estoy bellaco solo pienso en ti. Bellaco, como Cabe Crazer. Lo que me caga a mí son los tirones que me dan, weón. No sé por qué mucho me dan tirones, weón. No lo ves, no me da tirones. Pero no entiendo por qué juegan así, weón. ¿Esperan que le vayan o qué, weón? Sé que le gusta cuando yo la hago de todo Sí. porque llegó. Sí pega este cabrón. Nos conocemos tanto que las posiciones las anticipó. Después que le di a su novio lo vetó. Cuando me la estoy comiendo no creemos en freno. Le dije I wanna fuck you, ya es mío ese terreno. No juega el agresivo, pues mano, tengo que tener el elo, weón. Y no. Ya igual le sacamos un culo de pote a ese tipo, ya. Sacamos un culo de pote. Ay, no jodas, ¿por qué da tirones? No sé cuántas partidas iré ya, pero voy muchas. Si le gano al límite ya pues. Como les digo, no soy mucho de jugar practice. Y juego practice solamente con los clan, eso. Ya no debe tener pot, ya. No debe tener pot limitado. Tendrá lo mismo que yo, pues. Adicto a tu nalga como codeín. Experimentado con otras pero nunca encuentro alguien como tú con esos movimientos. Contigo yo me atreví a echar. No puede ser, no puede ser, loco. No, voy a ganar con una. No puede ser que me tirones así, weón, que baja. Va. Good fight. Ranked no debug. Doy lag, a ver, ping, pego más que tú. ¿A dónde vas lag? ¿A dónde? Good fight, amiguito. A ver. ¿Cuánto tiene puta este huevón? Puta madre, weón. ¿Tiene la capa de no mercy? Copa de México. Ya, pues unas 2 partidas más y ya, pues hay que dar el video. Pues. Contigo quiero mojar el nogue a capela sin casco. Ayer va dentro el. Ay, Dios mío, ¿por qué chucha me da tirones? No entiendo, weón. Sí, bro. Tengo que encontrar crossover. Ya, la revancha ahora sí. Ya, vamos a quedar callados, no voy a hablar ni mierda para concentrarnos. No. ¿Quién me ganó? Me dropeó este hijo de su. Y ahora sí escucho tu madre, Estoy enojado, cabrón. Ya. No puede ser que te tenga encendido en mis brazos, sino que te venga. A mí no te sorprenda, vuelve a besar y volver a tenerla. No voy a hacer que tú te prendas, no voy a dejar que tú te duermas. Enfermo de amor, te doy calor para que vuelva. Baby, I wanna fuck you como Akon. Tú sabes que yo me lo merezco. Ella le echa codeína al refresco. Dice que yo se lo
sacarte el friendzone. Quiero darte día y noche en el cuarto, en el coche y se quedó en mi ropa polo, tu perfume dolce. Aún me acuerdo de las poses. Yo friki Pa' acá, ven pa' acá, pa' acá. me pide que les pose. Quiero chingarte, darte, dime si tú no quieres que yo toque tus partes y te moje todo. Quiero llevarte a mi cuarto, hacerlo sin condón. A ella le gusta mezclar codeína y No sé por qué mierda me poteé ahí. No sé por qué mierda me poteé ahí. Todo lo que ella le gusta yo me lo sé. Prefiere chingar en vez de zapato y cartera. Mezcla codeína No sé por qué chucha me poteé ahí, weón. y yo le Qué voy huevón. a dar hasta que Don Francisco muera. No entiendo cómo pasó, tal vez fue un déjà vu. Siempre que chingo con otra Ah, su madre, casi me dropeé de nuevo este weón. cabrón, me juqué con la muchacha y eso que todo empezó con un bellaqueo de nada. ¿Y quién diría que me iba a juquear? Que todos los días en ti iba a pensar. Dime si sientes lo mismo para saber si estoy mal. O si quieres ahora va a pasarte a buscar. Me dijo sin condón y también sin condiciones. Hoy quiere chingar, no quiere tener relaciones. Yo no le pregunto pa' que ella Pero ¿por qué se va hasta allá este weón, hoy? quiero dar aunque las otras son cabrones, baby. Dime cuándo. ¿Pero por qué? ¿Qué hace? Ven para acá, idiota, ¿dónde vas? Come triple y montar tú en el cuarto. Siempre ¿Qué hace? juro contigo los gatos. Y terminamos en mi cama bebiendo y fumando. Mezclando. Esta gente Ahora sí, ahora sí, ahora sí. baby, pero no están ni facturando. Siempre que cobro contigo los gastos. Bebiendo codeína y prendiendo un blunt. Así es. Baby, te quiero dar, pero sin condón. Te traje codeína mezcla con ciclón. Yo no me voy a venir, me echo los psicodón. Forniquemos esta mañana y olvídate de ese cabrón. Porque él no sabe darte. Te pelea con Ahí, cojones y no a para la mierda. de tratarte. Ya le gané. Baby, yo bien rico voy a chingarte. Hasta que tú grites mi nombre, pero yo nunca voy a amarte. Bueno, bueno. Es que ninguno Ranked no de uf. si estoy bellaco solo pienso en ti. Con ganas de llamarte y decirte. ¿Me sigue o no me sigues todavía? Disculpen si soy malo, pero... Y juego, pues. No juego por el Mike Juego, Towers, conecto para la universidad, pero... Mickey Wow. Hasta ahí nomás. Dale, pe mano. Ranked no de uf. A ver, voy a cortar y vengo ya.